berangkat dari stasiun Tangerang tepat pukul 8:33 rangkaian 12 kereta. Saat ini Anda berada di KRL Komuter Line tujuan Duri. Kereta pertama dan terakhir dikhususkan untuk penumpang wanita. Penumpang yang terhormat, demi keselamatan bersama, kami mohon perhatian Anda sejenak. Kami akan sampaikan prosedur keselamatan bila terjadi situasi bahaya selama dalam perjalanan Anda di dalam kereta. Jika perjalanan kereta mengalami gangguan dan dalam keadaan darurat, selalu dengarkan instruksi dari petugas yang berwenang dan jangan panik. Jika Anda melihat atau mengalami keadaan darurat selama perjalanan, berikan peringatan kepada kru kami dengan menekan tombol darurat yang berada di setiap kereta. Bila memungkinkan, usahakan tetap berada di dalam rangkaian kereta, karena berada di luar rangkaian dan keluar rangkaian kereta tidak pada tempatnya akan membahayakan diri Anda. Bila kereta atau gerbong Anda mengalami keadaan darurat, segera berjalan ke kereta yang lebih aman. Jika keadaan darurat mengharuskan Anda untuk evakuasi, keluarlah melalui pintu. Carilah tuas membuka pintu darurat, tarik dan buka pintu secara manual. Tuas pintu darurat terletak di bawah tempat duduk dan di atas pintu sambungan kereta. Sebelum keluar pintu, selalu perhatikan keadaan lingkungan sekitar. Jika pintu masih tidak bisa terbuka, keluarlah melalui jendela. Jendela KRL bisa dibuka secara manual dengan menurunkan jendela. Keluar tidak tergesa-gesa dan tetap memperhatikan lingkungan sekitar. Terima kasih atas perhatian Anda. Keselamatan Anda adalah prioritas kami. We welcome aboard for the passengers of KRL Komuter Line. This train is bound for Duri Station. The first and the last car on this train are for women passengers only. Dear passengers, for your own safety, we kindly need your attention. We will convey the safety procedures in case of emergency during the train operation. When the train experiences disturbance and in time of emergency, always pay attention to the instruction from the train personnel and do not panic. When you notice or experience the emergency situation while boarding the train, please notify the train personnel by pressing the emergency button located on each car. If possible, please remain inside the train. Being outside the train and exit the train not always will be dangerous. Yang buat GL 22.5 diizinkan berangkat, jalur 2 diizinkan berangkat. In time of emergency evacuation, please exit through the door by pulling the door lever manually. The door lever is located under the passenger seat. Please pay attention to the surrounding situation before you exit the train. If the door cannot be opened, please exit through the window. The train window can be opened manually by lowering the window. Please exit carefully and pay attention to the surrounding situation. Thank you for your kind attention. Your safety is our priority. Saya kami informasikan saat ini Anda berada di Jalan Rawat Tujuan Stasiun Duri. Yang berdiri staf stasiun dan layar perjalanan di Stasiun Duri. Kereta pertama dan terakhir untuk penumpang wanita. Kami bawa pada seluruh penumpang diharapkan untuk selalu memberikan tempat duduk prioritas dan turun di titik kereta. Dan kebetulan bagi profil ibu maupun berita lansia serta mengenai disabilitas. Dan untuk tidak untuk kepala naik kereta menggunakan pilihan untuk barang lainnya. Perhatian dan kerjasamanya mau berumah terima kasih. Cara maupun jalan jalur stasiun Duri.
stasiun Bandung Jatan. Di jalur 4 Cirebon mulai masih tambahkan. Stasiun berikutnya, Boris. Next station, Boris. Stasiun Boris. Hati-hati pelanggaran, perhatikan celana. Boris Station. Watch your step and please mind the platform. Menjauhkan penumpang turun terlebih dahulu, penumpang turun periksa serta meliti kembali tiket serta barang bawaan Anda. Pastikan tidak ada yang tertinggal ataupun tertukar ataupun merasa kehilangan di dalam rangkaian kereta. Hati-hati saat melangkah, perhatikan jarak pelaburan dengan kereta. Utamakan selalu keselamatan diri Anda